Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Mijn mensen van Wakananga Alasma. Ik hoop dat Alasma en me ken boem, want dan mi ego heer boem. Ik mag niet klagen. Is de mi bij een examen. Je moest haal 5,5. Dat je haling. Mi haal 8,3. Je sabi toch? Dus dat one taki. Asane go, asane mooi. Maar anyway, mijn mensen. A voice samen met jati deto. Na speciaal gi a massa de kar dada. Dada, isap olanga. Mi lip NPS. Nanga mi voorzitter. In Jumofo. Na maanden. Kutak 2 jaar langa. Sami de in NPS to. Mi lip denji in Mofo. Je kosi. Je taki. Je kos mi voorzitter. Je figa vloer nanga man. Wel, tide mi firif piki you. You analfabetisch donder you. You ongeschoolde beest you. Go arki boom. Sami voorzitter taki. Fosje op je mofo. Dat je jompo e kos a bigi sma. Dada. In soort olo yuk moto dada. Dada na wan bon pretty you know. You know a bless peki ginite so wan bigi sma. Want voorzitter Gregory Rusland. Visa president Gregory Rusland. Na wan bigi man. Da you leka gotro watrap chimboy. Da herde ye karamanen ini mofo. Herde ye kosa bigi ma wel. Tide mi opiki you na mi voorzitter. Na mi voorzitter, na mi vice-president. Eenmaal en a bigisma anoma piki you want heeft een amster ei bekleed. Dat de sosma dat anoma kost 3 kost nanga de gotro watra sma lek you. De ghetto gotro watra lek you. Da mi op piki you ti de dada. En baka a video di stop dada. Da ik kan sen kom piki baka minena lady air trouwens hi moest sabito. Want nooit mi piki you te kost MPS. Maar dis lisje go tum sifara. Dis lisje go tum sifara. En ala de abani sa e jompo ego eens nanga you te make the video of you. Ala mala na gotro watrasani unoma teppel niet eens semi voorzitter. Jullie kunnen niet eens naast die man gaan teppelen. Dus houden jullie op daarmee. Zij de mi firif pikiti de tok dada. Omdat zij, you know, alfabetisch don kaus kerai donder. Say ha MC stratisot libismana yuta. Zij de me piki uti omdat you moet sabwa sani tak dat in a wan coalitie al MPS na NDP de. En die mensen van NDP to. Sande na CHM dape mi abu alomati dape isabi toch ding. Faden boy dat neem baka yongu. Trouwens de sab dem chibra de sab mip chimbra da dape na CHM. Te dada ot da mo mek mip chimbra da paki aan. Mo mek mip chimbra da paki aan. Go na MOB, dai ase MOB suma na mip chimbra da otegi. Dati wama biftegi. Omdat je meka golo fi dis tumsilanga. Je meke tumsilanga mine piki you. Wansadi mus onthou in a legi verstand you sa euro kobung na 0,0. Tak dat NPS nanga NDP de ina wan coalitie. Dati wami wan tegi tak onthou. Wasan dat boom. Den de ina wan coalitie. A 60 zetels voor NPS na a gouden 6 zetels. Kom no taka gouden na a diamante 6 zetels. Want na informa coalitie disi. Na a diamante 6 zetels voor NPS. Na eng forma coalitie dis no de samen na mevrouw Jenny Simons. Dus brada, abiu ede. Abiu ede de komende 5 jaar ja soto of you oppo you ritmo foto. Takwasani voor meneer Gregory Rusland to da manga yo abeyere. Wis jaar go ik heb alle tijd. Mi ap alla ting. Ik ben morgen in Suriname. Waf de day Friday te mofen op sako met jou persoonlijk. Met jou stak meneer Fredekiu. Dan mi ook nanga you face to face. Ik kom geen ruzie maken. Ik kom met je praten. Maar kom bar you. Lek wan bigi wan mi de zeker tak mi bigi moro you. Maar 55 jaar in door 55 jaar te me Lucasot granny pululu visa ges lek in ya mi opa dape ma me dipi me stak imusi yongu moro mi. Abiu ede cool. Dada abiu ede cool. No one sukusa you know machari. Dada no one sukusa you know machari wa mi opiki you. Amang na wan bigi sma mene Gregory Rusland na wan bigi sma je moet respect hebben. Mi de zeker tak you ano wan man sa ab respect gi umap ching. Gi you Egypt ching. Gi you ma nanga you pa. Want of you be aba respect dat ito, you know aba respect gi you sref ook toe. Want of you be aba respect dat ito, da you no boge piris keraye tap ala de social media e wakay kar a voorzitter ning. Dat zou je niet doen. You bo den tintro for you bigi sma bigi mang yongu. Bigi ma ye dule kwa kes ye dule kwa chimboy. Ye go
kosmane Gregory Rusland terwijl you know maar teppel niet eens baka amasu. Niet eens efutu en su. Je kan niet eens daar teppelen. En wat ik zo erg vind, dat walo NDP'ers, etananga you e jompe piki. Motegi sa mi voorzitter e bedoel nanga san sa ataki, wa mijatori nange mi aksen. Fos mi si afidi of mi dan be aksen tak sa e bedoel. Te you no versta wan sa ni den actie. En mi te mi no versta wan sa me actie mi voorzitter. Ama e bedoel tak en wa sober beleid to, you don ongeschoolde donder you, wa sober beleid omvoeren to. Die man heeft het niet eens over het volk. Ama na be over het volksschrift, want in tegendeel ama de eens. Voor je depotisme, maar is altijd dat we maar denken depotisme. Abe over de coalitie, dus maar in een coalitie de sa obeklede posten, dat de no moest rijden naar omen wagi, de moest voeren sober beleid. Chan pina unu mars omen yari uno be durf gastrat uno be durf opotingi mofo. Dan no, wa rustig umap chiko. Wan rustig mako da uri ketap wo wakatap de edena. Uri ketap wo wakatap mevrouw Jenny Simons nanga Gregory Rusland edena. Wel so langa uwan traye wo yere mi mofo. Uji desma wan kans mek den du de uroko uno begin klets. Misref no bede tevreden nanga omen posten. Maar eindelijk mi berust mi ine mi denk dat hey. De man na den deskundig na de politicus. Mek den du de uroko. Mek uji de afvoordeel van twijfel. Mek den du de uroko. Isabi to. Maar op hoe tang de soort laatste kwaliteit 0,0 hersenloze smalek you dada. Of de so smade lek you disi no ma hoor de waffle to, dan mo yepi mek you horing. Mo leer you mek you horing, mo teig you tak mek you horing. Mek uji a coalitie dis a gelegenheid. Mek uji de mek de soorsa de man. Dus hun zullen beter weten waarom ze deze mensen hebben gekozen om op die plaatsen te zetten. Die ministerie en onderminister noem maar op, weet je. Hun zullen wel weten waarom ze dat hebben gedaan. Mek uji de afvoering van twijfel. Hoofdzaak wa ministerie go na post ino ma uroko beno wayari of sa deze taki ne functioneren. De kapuri baka zo simpel is dat. Zo simpel is dat. Die chan pina unu 5 jaar lang ato. You dat na even de hori to de trade you compare you saka scare eye. You compare direct competi voor schuldig aan lekwan pussy to wel mi dat fam de jamina wan gentleman jongu. Tem kos wan be of mi be kosten dat chan be arresteer mo voorbeeld to. Me ta o me wiki dat pe mine go bitami voor schuldig ate tak was aan is na bakasa etak you scare eye ongescholden donder you. Je komt bij je loco krele kwam chinengeren na Facebook en bitay voor schuldig. You know what pussy? Bigi pussy na you. Dan na mi voorzitter yo chana dorai. Na mi voorzitter Gregory Rusland, vice-president van Suriname. Die man is tweede persoon van het land. Je moet respect hebben. Je moet respect hebben. Want je no sape asu okwinju peo abama van udu. Je no sape yo fado peo abama van udu. Je no sape pedi na gotro wat na peteo wank moto isi peo abama van udu. Je moet respect hebben vanaf vandaag. Wil ik je zeggen dat je respect moet hebben voor meneer Gregory Rusland. En voor mevrouw Jenny Simons. Voor mevrouw Jenny Simons ga je sowieso hebben wat is op dat de maf NDP de bossy back you. Dus als je dat meneer Spa, je hebt respect dat. Maar show respect die meneer Gregory Rusland. Hij is niet alleen hè. Hij is niet alleen hè. Kan de NPS is nee taki. Maar brief me, hij is niet alleen. U abrespecti di a vrouw nanga amang sa e vorm a coalitie disi fu yep unu potisma ina kondre. Trouwens met mij gaan jullie het ook te maken hebben. Misref o de tapaveld toe fu yep unu de potisma. U begrijpt me toch? Dus daarom ik te metak biggie. Omdat misref tak wo ap mi van udu, ap meneer Rusland van udu. Samoge tek na unu rapporteur tek na unu na emocharengo rapporteur di faka yep unu. Dus dada abiu ede. Mino bariu moro dada. Mino wa mina nga musko in een soort conflict dus daarom ik altijd you kosi nooit mi piki you. Maar zij de me piki you no omdat u de samen in een coalitie en me roep de NDP'ers op toe met de bar dada. Met de bar dada de bara man die siere. De moest bara scare ai man die siere. De moest bara make a stop voor kost a tweede man voor a kondre. De moest bara na de soort man die se met partij nee haalzetels ba. Wat voor Dada, wat voor soort toegevoegde waarde heb je voor Suriname? Begin me dat te vertellen. Zo'n toegevoegde waarde heb je Suriname morolek etakwalo rommel te dee op umaweje. Umaweje. Weer bigi koto is do na CHM. Maar dat na je waarde zei heb je Suriname voor de rest bij 0,0.
Je bent 0,0 ongeschoolde gotro wat er 0,0. Dus weet hoe je tot mij voorzitter praat. Gedraag je. Amano tak noti. Verkeerd. Sober beleid voeren. Dat no antakamantak dat unom dringi. En die man heeft al had hij gezegd dat taibere. Die VP met takasem sandap. Zij no jompo go kos VP. Zij no kos VP. Want VP had ook gezegd dat me kunya alis nanga watra toch? Ik bedoel Brunswijk. Hij had het ook gezegd toch? Zij no jompo go kosing. Of you denk taki olo fabrukuye nami voorzitter toch? Ga je met heel veel meer mensen hebben. Niet met mij alleen. Dat wamwa wenki. Dat wamwa wenki van een propaganda periode. Je lul, je klets, je tak zo al negatief zijn. En pers na overamang. Nooit me pik you. Maar dit lees me op pik you. En motan pik you. En bakate isha video is dat ik op you. Ongeschoolde reetja konskerai donder commit me. Dat mangai dat we piring. Dat we piren want je na Facebook gangster to. Dat manga yo piren mi sa pe snapu. Mi brada ook toe, mi chimbrada. Na CAM dat pe aide ook toe. Dat manga op bos commit you. Fu kon bar you. Une ko fet nanga you ere. Wo kon bar you. Dan de hand van you o opo you. Tingi mofo. Dan na dat pe Yoshua action. Go na MOB. Na Millers Markt dat pe no. Ik denk daar is Millers no. Bij die supermarkt. Actie MOB ta. Suma na lady erp chimbrada jaso. Da outegi you. Da outegi you. Tan klets go doro tok dada, da yo lera play. Te wansma beginanga mi voorzitter je beginanga mi. Omdat ama ab respect. Mi e fir ama mi sape amang e gonanga unu ina konde sa abama fanodu. Mi sape de potisma abama fanodu da you know komporenji no wa enkrif de kans armesma. You dada 0,0 hersen no komporenji den. Sranasma u take me in lobby suma wan take me in lobby. Ala desma say jompe piki nanga dada ondro asanfe. U ala mala nanga dada na wan hersenloze soort libisma na unu. Da u kan sen komposi ondra video of mi jaso. Mi no pikuba kamo blokke di hoofdzaak u jera boskop of mi dat is belangrijk.